Saudara-saudari Kristus, hari ini kita merayakan minggu ke-13 di musim biasa tahun liturgi B. Hari ini merayakan minggu ke-13 di musim biasa di tahun liturgi B. Dan pembacaan hari ini memberitahu kita kehidupan datang dari Allah. Kehidupan datang dari Allah. Tetapi kematian datang dari iblis. Pembacaan pertama dari buku kebijaksanaan memberitahu kita Allah cipta semua cakrawala untuk hidup bukan untuk mati. Untuk hidup, untuk jadi. Tidak ada satu Allah mencipta untuk mati. Tidak ada satu Allah mencipta untuk matikan sendiri atau bunuh sendiri. Tidak ada Allah menciptakan satu untuk dibunuhkan, dibinasakan atau binasakan sendiri. Tidak. Penting daripada itu, pembacaan pertama memberitahu kita Allah cipta manusia ikut gambar dia. Sebab itu manusia tidak boleh mati. Manusia macam Allah akan hidup kekal. Hidup dalam bumi dan hidup di surga sama-sama Allah selama-lamanya. Hidup kekal. Tapi terpenting. Pembacaan pertama memberitahu kita. Kematian datang bukan dari Allah. Kematian datang dari iblis. Iblis, dosa, kematian. Ini 3-1. Iblis, ada dosa, ada kematian. Kita boleh nampak hari ini. Boleh nampak hari ini. Di pengguguran atau aborsi atau abortion. Di dunia hari ini. Tiap-tiap tahun. 45 juta aborsi. 45 juta pengguguran. Tiap-tiap tahun. Artinya, tiap-tiap hari 125 ribu pengguguran atau aborsi. Sebab itu, rahim mama yang terbahaya tempat di dunia. Rahim mama yang terbahaya tempat di dunia. Bahaya. Mengapa? Sebab banyak dibunuh sana, banyak daripada semua parang-parang dunia, kumpul semua parang-parang dunia. Itu kehidupan dibunuh di rahim mama. Banyak daripada itu. Sebab itu saya cakap, rahim mama terbahaya tempat di dunia. Itulah iblis, dosa, kematian. Lagi. Kita pun boleh nampak iblis, dosa, kematian di perang dunia. Macam Sankti Papa Franciscus cakap, sekarang sudah perang dunia ketiga. Telepit piecemeal. Satu keping sini, satu keping sana, satu keping sini, satu keping sana. Piecemeal. Satu keping di Syria, satu di Iraq, satu di Afghanistan. Afghanistan perang sudah 20 tahun sampai hari ini. Ada di negara Afrika, di Middle East, itu Timur Tengah, tetangga, Middle East, Timur Tengah. Itulah perang, Sankti Papa cakap perang ketiga dunia, Third World War, Fourth Piecemeal, perang ketiga di dunia. Tapi satu keping. Jangan lupa, dulu saya asyik kasih tahu. Tapi mesti kasih tahu lagi sebab ini terpenting. Kau tahu tahun lalu 2020, tahun lalu baru 2020, dunia guna 2 trilion US dollars untuk bikin alat perang. 2 trillion US dollars for weapons of war.
2 trilion kau tahu? 2,000 billion. 2,000 billion US dollars untuk bikin perang, alat-alat perang. Pertama US law, kedua China, ketiga India, keempat Rusia, kelima United Kingdom. Kau tahu tahun lalu 2020 United States America pakai 778 billion 778 billion US dollars untuk alat-alat perang. China kedua. China pakai negeri China 252 billion US dollars untuk bikin alat-alat perang. Ketiga India di tahun 2019 India guna 71 billion US dollars bikin alat-alat perang. Keempat Rusia, kelima United Kingdom. Apa kau nampak? Tidak nampakkah kau? Tidak nampak iblis? Tidak nampak dosa? Kau buta. Tidak nampak kematian? Buta. Kalau masih tidak nampak, saya kasih contoh ketiga yang terpenting. Manusia bukan saja bunuh satu sama lain dalam perang, dan bunuh itu yang belum lahir di rahim mama. Manusia pun bunuh lain-lain binatang, bunuh lain-lain spesies. Bunuh bumi, mama bumi pun bunuh. Sebab itu WWF, Worldwide Fund for Nature, WWF memberitahu kita, dalam 50 tahun baru lalu, binatang-binatang di dunia kita kurang 68% kali. 50 tahun saja. Binatang-binatang di dunia kita kurang 68%. Dan kita masih bunuh pokok. Brazil. Sampai hari ini masih bunuh bakar pokok. Amazon rainforest. Ini bahasa Inggeris cakap the lungs of the world. Lungs, tidak tahu bahasa Malaysia apa. The lungs of the world. Tidak ada ini, kita tidak boleh nafas. Dunia tidak boleh nafas. Tapi kita bunuh. Semua ini pokok-pokok rainforest. Sebab itu, hari ini, kita bukan cakap homicide saja bunuh manusia. Genocide. Bunuh satu bangsa atau satu negara. Tapi hari ini kita cakap biocide. Bunuh sama kehidupan. Geocide. Bunuh bumi, mama bumi. Sebab itu, kau tahu apa kita buat? Suicide. Kalau tidak ada kehidupan lain di bumi, mama bumi pun mati. Kita pun mati mah, suicide. Biocide, geocide, suicide. Tidak tahu gak? Tidak nampak iblis, dosa kematian. Tidak nampak. Dan hari ini kita tahu. Global warming, bumi panas. Climate change, cuaca ubah. Banjir. Api. Drought, tidak ada air. Ais di Arctic jadi air. Laut naik. Typhoon, hurricane, storm. Banyak lagi dan kuat lagi.
Bukan macam biasa. Tapi banyak lagi dan kuat lagi. Lain binatang semua mati. Itulah iblis dosa kematian. Tapi hari ini, kita bukan datang umum kabar buruk. Kita datang umum kabar gembira. Sebab itu di Injil hari ini memberitahu kita Kristus bangkit. Itu anak perempuan Jairus. Itu kepala rumah ibadat atau sinagoga. Dan penting daripada itu, Kristus kasih tahu mereka, jangan kasih tahu orang. Jangan kasih tahu orang. Ini bahasa Inggeris cakap Messianic secret. Injil Sankti Markus selalu Kristus cakap jangan kasih tahu orang. Sebab ini rahsia Mesaya, Messianic secret. Sebab Kristus belum mati, bangkit kasih Roh Kudus, bangkit manusia dari kematian. Kristus sebab itu rahsia Mesaya jangan kasih tahu orang, sungguh pun bangkit anak Jairus. Sebab Kristus sendiri belum mati, bangkit kasih Roh Kudus, bangkit manusia dari kematian. Supaya manusia tidak lagi aborsi atau pengguguran. Manusia beranak banyak. Supaya manusia tidak bunuh satu sama lain. Sebaliknya, tolong satu sama lain. Terutama orang miskin perlu. Supaya manusia tidak membinasakan alam sekitar. Tidak membinasakan semua lain-lain spesies atau binatang. Supaya manusia cinta dan jaga penciptaan Allah. Cinta dan jaga alam sekitar. Sebab itu Mazmur hari ini apa itu? Terima kasih Allah untuk selamat kita dari kematian. Sebab itu tadi kau jawab 3 kali. I will praise you, Lord. You have rescued me. I will praise you, Lord. You have rescued me. Saya akan puji kamu, Tuhan. Sebab kau selamat kita dari kematian. Mazmur ada 3 bahagian. Bahagian pertama, kita terima kasih Allah untuk selamat kita dari kematian. Mazmur bahagian kedua, kita jemput semua komuniti atau masyarakat. Terima kasih Allah sebab Allah selamat kita dari kematian. Bahagian ketiga, kita masih dan selalu terima kasih Allah sebab Allah selamat kita dari kematian. Nah, sebab itu tadi kita jawab 3 kali. I will praise you, Lord. You have rescued me. Saya akan puji kamu, Tuhan, sebab kamu selamat saya dari kematian. Pembacaan kedua tidak ikut tema. Biasa itu. Kecuali hari besar. Pembacaan kedua ada penting. Pembacaan kedua memberitahu kita, masyarakat atau komuniti kaya mesti tolong masyarakat atau komuniti miskin. Gereja kaya mesti tolong gereja miskin. Negeri kaya mesti tolong negara miskin. Ini bukan tolong saja. Ini supaya bersatu padu. Macam dulu hari Pentakosta homili saya cakap, Roh Kudus bersatu padu kita dalam cinta dan layan. Pembacaan kedua, Sankti Paulus memberitahu gereja di gereja Korintus. Itu gereja bukan Yahudi. Gereja kaya, gereja Gentile.
panggil mereka, tolong gereja Jerusalem, gereja Yahudi, gereja miskin. Sebab itu Sankti Paulus suruh mereka pungut wang, kumpul wang, pungut wang untuk gereja miskin di Jerusalem, gereja orang Yahudi. Macam saya cakap, bukan untuk tolong saja. Ini untuk bersatu padu dengan gereja mama di Jerusalem. Sebab itu, hari ini biasa, kita pun pungut wang istimewa untuk Sankti Papa. Bahasa Inggeris untuk St. Peter's Pan. Kita pungut wang hari ini untuk Sankti Papa. Tolong Sankti Papa, tolong orang miskin dan perlu di seluruh dunia. Sebab Sankti Papa tolong banyak orang miskin dan perlu di seluruh dunia. Tapi apa boleh buat, COVID-19, gereja tutup, kita tidak boleh pungut wang. Tapi masih bolehlah pakai online. Akhirnya, saya mau bagi sharing satu kali lagi yang saya sudah berkongsi dengan kamu di hari Minggu lalu. Ianya 2 minggu hari Minggu lalu, 13 hari bulan ini, kamu ingat saya cakap, itu G7, negara-negara G7. Kumpulan G7. Amerika Syarikat, United States, Jepun, Canada, Germany, France, Italy dan UK. Mereka habis meeting di UK. Mereka janji, 2 janjian, tolong orang miskin. Pertama, mereka janji kasih 1 bilion, 1,000 juta, 1 bilion vaksin untuk negara-negeri miskin. Kedua, mereka janji tiap-tiap tahun kasih 100 bilion, 100,000 juta dolar US. Tolong negara-negeri miskin untuk lawan global warming, bumi panas, climate change, cuaca ubah. Tolong orang negara-negeri miskin, selamat alam sekitar. Tolong mereka bikin green energy, energi hijau. Tolong mereka jaga cinta dan jaga penciptaan Allah. Ketiga, yang Deacon Arthur John memberitahu saya berapa hari lalu. Dia cakap dia baca itu media tempatan. Dia cakap EU, European Union, sudah kasih Malaysia 5 juta COVID-19 vaksin. EU sudah kasih Malaysia 5 juta, 5 million COVID-19 vaksin. Terima kasih European Union. Inilah satu perbuatan Kristian. Ini satu perbuatan Sankti Paulus hari ini suruh kita buat. Inilah pembacaan kedua memberitahu kita buat. Masyarakat kaya tolong masyarakat miskin. Gereja kaya tolong gereja miskin. Negara negeri kaya tolong negara negeri miskin. Itulah kabar gembira. Apa kita buat sekarang? Kita buat yang terpenting. Kita merayakan Eucharistia. Kita makan tubuh Kristus, minum darah dia. Dan Kristus sudah bangkit, kasih kita Roh Kudus. Dan Roh Kudus tolong kita dalam kuasa Roh Kudus. Kita tidak lagi pengguguran atau aborsi.
kita beranak 2.1. Supaya bangsa dan manusia tidak pandai kurang sampai hilang. Tapi mana boleh beranak 2.1. Beranak 3 atau lebih. 3 atau lebih. Kedua, Roh Kudus tolong kita. Jangan bunuh satu sama lain. Ampun satu sama lain. Tolong satu sama lain. Terutama orang miskin dan perlu. Ketiga, Roh Kudus tolong kita. Jangan membinasakan alam sekitar. Jangan membinasakan lain-lain binatang atau spesies. Jangan membinasakan bumi. Sebaliknya, Roh Kudus tolong kita cinta dan jaga penciptaan Allah. Cinta dan jaga alam sekitar. Cinta dan jaga dan selamat bumi kita. Dengan ini, saya wish kau a happy and a blessed Sunday. Amen.